Mes yeux sont cernés par un trop de fatigue. Mon corps épuisé et le bout de la digue pointe doucement son nez et me tend une main que je ne saurais prendre encore ce matin. Pas envie de m'enfuir, de vous quitter comme ça, sans une dernière bouffe, une dernière java, un gorgeon entre potes, une bonne tablée faite de chants et de rires à réveiller la nuit et son ciel étoilé. Je suis devenu vieux par le temps écoulé. Écoute-moi, morveux, avant toi j'ai bossé. Et pendant des années, tôt je me suis levé. Comme tant d'autres hommes et tant d'autres femmes qui ont élevé leurs mômes tant bien que mal, qui se sont battus pour que votre monde, ce monde que l'on va vous céder, soit le moins dégueulasse possible. Ce monde où les ténèbres politiques nous injurient tous les jours, pendant que vos parents vous donnent de l'amour et vous protègent contre ce système de bobos où tout le monde veut se croire beau. Écoute-nous, petit. Nous ne sommes pas là pour donner des leçons, mais pour vous dire attention. Attention aux pièges tendus, sur les routes, les chemins et les rues. Quels que soient vos métiers, vos qualifications, vos envies, restez humbles et soudés, dans ce monde où l'individualisme prône sur la solidarité et sur les verbes aider, aimer. Que des hommes peu scrupuleux sont en train de brûler et de fondre comme l'acier, qui se sont d'ailleurs laissés tomber. La vie n'est pas simple, mais l'on peut, si l'on veut, se la rendre meilleure, se la rendre joviale, faire du monde une balle avec laquelle on peut jouer en toute tranquillité et sans armes. Écoute-moi, comme toi j'ai eu des parents, qui ont aussi donné, trimé, saigné pour que ma vie soit belle, que le caniveau de mes rues ne pue pas et me donne merveille, merveille simple mais réelle, car rien de tel que le réel, des jeux d'air libre sans virtuel. Entre rebeux, blancs, blacks, chinois, où le multiracial se côtoie, on était tous potes, tous frères, tous libres, sans drapeau. Notre étendard s'appelait l'amitié. Et nous n'étions pas au garde à vous, sous notre bannière blanche, mais rayons de camaraderie, belle et franche. Le monde a changé, le monde a bougé. Et le social trouve ses vertus dans l'appareil et le vois-tu. La belle bagnole, les belles sapes, le sourire faux et le faux cul, les bouffe-patates de l'intérieur et le bling-bling de l'extérieur. Reste toi-même, morveux, ne change rien. Mène ta vie, ne rejette pas. De temps en temps, regarde-toi. Ça fait du bien parfois de se mettre la tronche devant la glace et de se dire, suis-je propre ou dégueulasse? Et aime tant que tu peux, tant que tu veux, là où tu veux. Mais fais attention, fais-toi heureux.